Pem tej roob no kho siab kawg, pos huab nti no kho siab zim xwb. Tuaj tas no tsis txaus kiag. Tim no kom wb tuaj txog na. Tim roob loj tid los hauv ntawd, tus hav tsawb wb yuav plob. Ib qho deb tsawv li 2 xuab moos thiab thiaj txog. Koj hais na. Lub no nas noj heev kawg yog. Nas ntsis dawb paug no. Nram hav ntag. Lub tsev nej pw lub no xwb? Lub no tiag. Txog lawm, sab kawg, txog lawm. Sab tiag. Sab kawg li. Tab tom tau peb pw ntag. Tab tom haum peb peb leeg pw ntag yog. Laib lawm, laib lawm. Tsam tim, tsam ib hlob qis hlob. Nyuam qhuav tuaj txog tsis muaj tsis noj li, noj mov dej xwb, noj mov dej ntxuag paj tsawb. Yog peb noj ntev thiab tsis ntsis ha. Noj mov ntxuag ua ntej. Qaub thiab. Paj tsawb, noj tsam ntej. Ua qav, qav tiag tiag na. Ob yawg ntaus qav ib tag hmo laib pawg qav no ntau kawg li. Tseem npaj ci qav no nce chaw lawm. Lom zem tiag tiag, dav qav ceg. No na, nas, hmo no tua nas lawm ob tug no na, hmo no. Tua lawm plaub tug tab nrhiav tsis pom. Tua plaub phom poob plaub tug, nrhiav lawm ob tug no xwb. No yog lauj kaub nqaij yij na. Ib lauj kaub nqaij yij thiab. Nqaij yij no yog kuv tua. Pom tib tug xwb ces tua lawm tib tug xwb. Ib puab loj kawg, nqaij yij los kuj qab kawg. Nqaij yij los muaj lawm, nqaij qav noj noj los thuam lawm hmo no. Noj ywj siab. Leej twg nrog peb cov no tuaj ces noj ywj siab na. Nqaij qav nqaij yij qab xwb. Kuv nce ntawd pem nqha, ntawd pem nqha. Kuv nkag kiag ntawm cov xyoob ntawd ne. Kuv ntsia tsis. Ib paj npua teb no. Ib paj npua teb no. Txog pem roob pem, txog pem lub dawm ces nqis kiag lub dawm ces qab nce hlo ib theem pem toj zog ces kuv tseem xav xav noog cas tom ncauj nrov twg kab twg nrad ces ho yawg luag tej ceeb plhaw loj tsis loj. Ua li qhov tsib rau tug no nrov nqaj to rau tom lub hav tod ntag. Nrov tod hav tod los? Wb xav yog koj mus tod koj pom ntag. Tseem nyob. Ib no mas yeej tsis tau dhau tej ntawd heev no tsuas ib tsam mas pais mas tsuas nyob sab tom hav phab ntam sab tod ha. Thaum li ho huas luag luag ntawd kuv twb nto qhov pom npua teb. Ntsiag koj tau los? Laj tau. Tsis tau. Ho huas ntsiag kuv qhuav ntau pem xwb. Kuv nyob ntev tsawv pem tej pem. Tau qav no muaj pob txha hwv, noj nyuaj hwv. Cov phooj ywg leej twg xav noj tau qav tuaj noj, muaj pob txha noj nyuaj hwv, wb tsis xav noj li. Nas ci ntawd no, nas loj ci ntawd. Tab twb noj tas. Ntau dhau noj tsis tas kiag, ces kawg ci.